Мындыг дүктүг торга эмес, анаа торганы даараарда, бо артынга кадыг чүвени шывап бээр, кайда чүвезинге. Мону бөгүн бис дүктү-даа шывавайн, шуут даарап каптывыс, кончуг-даа. А? Чүге херек көгертип каптың бе? Оттуп каптым, ам канчаар. Даараптар силер шуут, мен айтып берейн, а? Чүвени озун бапкадан ба? Мына мынча бичии долгой чүве турза. Күженде кылып алган чүве воротникти. Ийе. Бичиилеп турар эвес бе? Бичиилеп турар-дыр. Орус хептиң шажы меге болган ба? Бичиилеп тур барайлар. Бадыр. Тааш. Ана. Тургаш. Кара качан? Чаан-чаан. Хажытказын-даа алыр. Ынчаш бир ийнени ойладып, каңстырып чоруур. Аңдартыгар бе? Бо өрттен туткаш. Бо ушту, бо мону үнүп келген ушту мынаар сугар. Мону мынчалдыр сукпас, мынаар сугар. Мынчалдыр эмес, мынчап сугар. Карыштырбайн. Ол-ла келген аайы эдерти сугар. Эдерти сугар мынчап. О, а мону чүгле тыңчытар чедир. Катап. Айтып Мен бо өтпе дейсиң. Өтүнер дейт бе? Чазыпты. За. Үш кылдың кижи. Ынчап тут. Туттуң ба? Ынчап тут. За. Илбекти ороодуң. Чүвени салырда. Ынчап тут. Ону мынчап. Ындыг бо. Ынчап. Кагдың ба? Бо ирге пас, мону пас. Иргекти адырба. Сен мынчап пас. Бо иргекти бастың ба? Тут мону. Бо ушту мынаар алдындан кииргеш, мону мынчап тут. Ой. Чиге мону үндүр, иргегин үндүр. Ындыг турган чүвени иргекти үндүргеш, мооң адаа-даа кииргеш, мону карыштырып тудуп каар сен. Эй, чиге алды, мынаар сук. Чаа, ам бичии дыңзыдып алыр. Маны тырт. Маны, маны. Ынчаар тырт. Чок, что, маны иргээң артында киирбе, ынчаар. Ындыг. Чаа, ам маңаа пас. Бастың ба? Бо иргекти маны мынчап тут, ушту. Ушту. Уштуң иштинде бо мынчап тут. Бо мынчап турар-да. Омай кожун эдерти. Мынча кылып чыгарсың. Мынчап. Мындан тыртар сен. Сен болза бо динни кылыпскаар. Чаа, мынчап туталгаш, маны мынчап туталгаш. Бичии мынаар кызыра тыртып аар сен анда. Даңзыдып кээп чыдар. Бичии мынчалдыр. Кызыра тыртып ал. Мынчап туткаш. Шупту бир-даа мынчап далганып, дескинип мынчап чоруп турар бо. Мынчап. Даңзыткаш. Мындан даңзыткаш. Эндизин чаптыртып каар. Бузуп каштагып, катап кылып турсун бе? Болбак тустан салып каан. Болбак черден салып каан. Бо чордак басымайнан мунун таңстып келер. Чем чап хашады салгаш. Оң ужайда туруп отур. Ынчап хашады салгаш.